Ai ko korte. Kosonlo itum ke lapu chongdat lok chotpo ma la ho. Oi tiko. Itum aphrang charli rapet pet ijirpo atum ke bang car si vek koi phai lo. Voreng ta kelong angse lo. Itum ke kangtat ra cholo. Arnisi ma arnisi kelong-i bo pu bom. Arni kedam bomlo ko yo. Salam lo. Ai ko business le klemji ta tangka nangji pu. Anke voreng le klemji pu ta tangka nangji pu. Koson mati ko. Lata kalilang tangka le dokok ta backing ave de ko pulo ante. Ahok alam lo. Karbi Anglong ta BA MA pass si koi hup lo di. Lasi tangka do atum ke bang business klemlo. Ave atum ke ha Bangalore pu, Mumbai pu, alam si chongdat dam longrang lo ke. Ahokpet ta hong ke tangka do di ko. Sita kedo ta phere mi. Neta shooting ala itum rong sor rong dunpo pulo ko. Ma hem sor bang kai sudah. Masih dalam dat rong. Ko methang longri along ke kedo kedo mesen, tangka si kave pu aphan cholo. Lalo. Ta itum chelar chelar nangpo pu. Chelar bom ta ko pulang mat ko yo, keplang ke tovar chinidunde detlo, nangjapon bang udan mat ko, itum aphan ke. Ne hot pe matha tha kanghu tum nangtong tum rong pu ma pu ko ne matha ke. Ai ko cheplang phlik. Inghu bom ahut si reng me chot. Ba nangnep long, chit arni ma, mahang charun thai ave, ereng ta sui le. Ko klem tangtang atum ke do ti ko laso aren keklem pen ta. Eko aning angthin si kaprek ti latum ke ma chok honda pherere. Ai ko, kopulang ante, chepaduk si athe cholong. Putang de le, itum chepaduk ra na. An avelo ke ante. An chodam nangpo te ho, dak ke nangpi ba avelo. Dah, damnang dah, keplang alam te than bom dah, nilo ke. Nilo. Dah. Ba oi te siret le o bo nang ke. Keklem athai ave ongsi keklem taplo ti. Nalon te dampo nang ke. Nang long an vang rai ti te, pekok abu nanghom pitha pu. Chokbok, sita arnisi lom bang nangthon ong amat. Tangder chetpo bo nang pot ke sita hompo he. Bikang kok oi. Chok te thangthe pijo da chok. Non mat ke nangli detji ke. Oh, ante korpo ke hem vangvelang ma ante. Lelang, nangli dapo bon latum sai klem rapet ke. Oh, lahe. Ante hodang le ngi amang bong i hoda. Nang ke thek thuser lote, therang ithak athek, pi abu ihom ta thek. Thekthelo tibong. Sita osomar hostel fees pinai ajat nai pu amatsi lahai pangrumdun ne. Neke aphrang pen ta therang ithak ta charlidundedet amat thekthedetlo tite. Thekthelo neta, muthe therang hem dokok pusi pu charlidunbom ajat bomlo. Ante nang ke hor jordunbom ma pe he bo. Jor ke jordunbom. Sita non ke jun abang ave tite. Ha, kulat si chothon dam lap tilo. Kulat si jun bang ong munak titile bong non lom ke. Laso apotlo bon. O jo hote. Te pohai dum nang lelo bon. Tapi, nang dah itu ma? Jo, pekok lagi thon. Sapi dah, lang nam ta dah. Da Sarbura itum ta hem an chodam nangbo. Thelang tema bong, do tha tema, non het si kevang lang le nang ta. Mari thik ang puna mati. Oh, pasi sak selo pulo. Siksak selo. Neli Sambe ajirpo. Oh, kalang ma. Pine sai do-ik ma? Sai ke ave, mate nanglitum aphan malomso apor nangpithekji ma pu. Chok, chok. Chok. Kechengsi ke lalo, nanglitum keplang ar-i do ma, mate bang bang ason gari motor, hem kangtui kangtui ar-i ma ar-i nanglitum? Ar-i ke ar-i. Koson pen lo lake? Ante nanglitum aphan neli isi mesen a-plan nangpaklang-ikpo lake. Neliphan kali, nanglitum aphan lo. Oh, kopi plan lo? Cheng-ik nang de ante. Nelitum ABC company pensi kevang. Ladak ke nanglitum tangka la-an la-an pinangji pu tokte. Lapen ke emethang keplang atovar nangjaponpo ladak. Lasi dak kenangji ke apor, lasi nanglitum apor chipi unji ke di. Unji. Di. To ante neli nanglitum aphan nangthan-ikpo. Pirthe along keplang rere atum, halatum konat pensi keplang-iklo nanglitum chini-ik ma? Chinine. Chini, chini. Lason a-business pen lo. La thangta bi nangne, nanglitum join nangpo. Lapen te nanglitum aphi banghini pajoin nangpo, halatum aphi banghini pajoin nangpo, pusi pajoin bom nangpo nanglitum. Thangta nangne. Alangli ke lake inut police arleng. Alangli sitame nelitum a-company alongsi dolo. Athema mesen pu theklongsi alangli sitame nangjoin unlo, alangli dak nangjoin un pen alangli non keplang ahem arit sitame mesen mesen si kim longlo. Lapen gari motor sitame akethe kethe longlo alangli. Son thakthaksi neli sitame dak join unlo. Lasi aphrang ke neli ta thangta ave, nehem ta ave, keduk sitame neli ta dak join un pen ke hem sitame dolo, gari sitame ning hang pen gari chenam longlo. Jo, lake labang ke neli gari lo, neli chenam, ladak join un pensi neli chenamlo. Anke adunthu labang ke neli hem lo, hem sitame nening dok hem si chikim longlo. Mesen. Mesen. Te nanglitum sitame join unpo ke di, join vekpo pusi ning thelo. Chok, ajat sita nelitum chingvai lang, di. Chingvai ra nangnelo, athema lake kimi tovar mati, lasi nanglitum non join non, join det lote meeting nangdun bom non. Te koson lo? Nangling lo, pore. Join un det nang mati sarbura, kejoi angkole. Lalo bong, join un det nang. Join un det nang bo sarbura, ma koson lo? To to ik, amen thak po ingot. To non neli kadokave aphan sitame nanglitum amen abang ke thapon-iklo. Lasi congratulations de ho kadokave aphan sitame. Lasi welcome to ABC company. Lasi nanglitum hormu sitame nampon bom nangpo, la hormu nampon bom nangte points sitame batpon bompo, nanglitum la diamond akangtui kele dunia chance dopo. Oh, lahai ta kejoi lo ma ante? Kejoi ke kalilo, nanglitum hormu abang namdun bom nangpo, hormu namdun bom nangte nanglitum point abang bat bompo he. Pong pen ke kejoi pu mati ante. Nanglitum hormu namne tik ke la nanglitum account abang ke active tedetpo, nanglitum hormu namlonte account active po. Pare ke nanglitum aber sitame banghini pajoin nangpo. Oh, lason ajat di. Ajat sita nelitum tangka chiri dam la. Penap lo bang thik po neli. Cholo lo nanglitum apor nangchipidunpo. Koson lo, mesen chiti la. Chong chong ke joklo pu ke ko. Mesen, alip bang lo te ko, sai ke. Ai matharet ma, advance endundet si pulo. Lalo bong, non apor kimi huchot lo. Kala. Te mo, aning asam lo. Oh, sama na. Sama sarpi ancho dam itum thon kangki. Oh, ni pi tum ta. Oi, to sarbura. Oh, okay, hai. Isi alam nangchoningri-ikji pu tio. To, pi alam ne putha. Alam ke nelitum aphan suri pho pho bak advance longji ma pu tio, okay, hai. Pi pulo advance ke, pine siksak do ma? Asapso do chet. Hala ABC pu company along hormu kenamdunji puti. ABC company? Kopi hormu lo, ne arjulongle pin lang ke. Kejoin dun ajat puti. Bang hini bang thom pajoin nangpo, par ke hormu nangpo anke lasonsi tangka longbom itum. Eh, chain marketing he. Kaprek kaprek company karjulongbom seta la ABC company abang karjulong lang. Fraud company bon la. Oh, nelitum ke chini-ik-edetlo ke hai. Non alom ke online det kali fraud do, offline do. La arong arong along vangpo, la lam nangthan tam tham prupo, anke tangka ponpo, anke kajuipo. Lasi nanglitum non vanglo pulote, la company license abang arjun tha. Nelitum aphan ke ason ason nangpaklanglo, ason ason pulo, anke alam pensi penang anang bai mat nelitum ke join unpo pulo ta. Non nangli nangthan atengsi nelitum penap klem-ikpo. Arju bang me katha, a company a license do ma, location ansi do ma. La-an ahok pote neli masi tangka nangpi-undetpo advance. Oh, lason mati lo bana ke hai. Lason mati no. Sai chiklem na. Sai chiklem na pulang. Oke, kata. Koson nanglitum tangka chethek-iklo ma? Soprang. Non laso company a license nangpaklang tha te. Do neli alongsi he. Dolo. Adim konane office neli thurung ni pina. Adim ta do neli nangthan-ikpo. Konat lo ante a company kedo ke lake? Parang, laso pa laso company a license nangpaklang tha te. Do, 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 neli alongsi do. Do. Paklang tha te. Do, do. Lahai ke nanglitum arju ra nangnelo ti. Kali nelitum arju nangkok lo. Konat lo ante pine location abang nangli hem location abang nangpi tha. Komari nangtum ahai ke arju ra nangnelo ti. Join ma joinji ma nangtum ke join thek ma thekthe ma ko. Join ke joinpo he ta konat ma pulo. Nelitum ta chini tung dolo. Dolo ti lahai ke. Nanglitum aphan ale aphansi neli vanglo. Komari nanglitum join un thek atum kalilo. Sana than teng laku. Lalu. Tangka dunji yang dolo pini he. Advance lang ko chu enta. So lama. Vang nong verang ni ko lamo phi. Cholo ko. Itum ke lahai ludung nelo. La sai le chongdat rong. Chongdat rong na la ni. Da, da, da.